Baibal ca ka rel hmasa lai. Baibal ca rel ka duhmi hi Timote kuat hnihnak caang thum dal 16, Timote kuat hnihnak caang thum dal 16 ah a si. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuahhnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw a chuahhnawhmi a si. A pahnihnak cu Salm 119 caang 100 le caang 5. Salm 119 caang 100 le caang 5. Na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam caah ceunak a si. Tuchun hi CBC USA nih Bible Sunday in nan rak hman lai tiah an kan ti. Kan hnu zarh ah khan ka thanh lai ka ti i Pastor Conglawmh nih kha si i kan bia keimah kha thawngthanhtu ka si lo tikah ka philh diam ai. Le an duhnak ahcun tuchun thawhlawm hi Bible Sunday ah a si caah CBC USA ah khan kua ti an duh lai ti hi ka zumh. GS nih hnai zarh ah khan ca a kan kuat in mah kha ka lung a ho chuak i thanh ka philh zong kha cu lawng cun ka theih ve. Sihmanhsehlaw a poi tuk in ka ruat lo. Hi kong hi cu Bible Sunday hna hi cu zeitik paoh ah kan hman zong ah a poimi si lo caah khan tuchun hi Bible kong tlawmte chim ka duh. Cun ai pehtlai ngai rua ti ka ruahmi cu kan hnu zarh hmasa i Midwest area nih cawnpiaknak an ka sawm lio ah khan a tlangpi an ka tarpiakmi cu Bible cu Pathian bia a si ti bak kha si. Le Mirang holh in the word of God, Bible, the Bible is the word of God ti si. Le anmah nih cun is hmanh kha um hlah seh an ti. Zei kan ti lai, semicolon in na tuah lai ti kha an ti. Zeicahtiah cun is zong hau lo tiah an ti. Bible ti bakin Pathian bia siseh ti kha an duh. Le cucu keimah nih cun bia lawng khan ka lung a tling lo i ka chimhmi hna zong ah hin Bible cu Pathian bianung a si, a nungmi Pathian bia a si ti kha cawnpiaknak zong ah cun kan hman. Bible sianginn i sia kan ṭuan caah na si hnga maw, asilole ca kan rak cawn caah an si hnga maw ti ka thei lo. Atu tiang hi kha kan rak cawn ṭhingmi ca pawl va rel lawng kha si loin a thar zei bantuk khi dah um hnga ti khi kan cawng lengmang, kan rel lengmang, rel khawh ding a si ahcun mu. Zeicahtiah mah cucu kan nunnak ah a rak um cangmi si le si lo cu ka thei lo. Hawi kan tluk la lo ti khi maw kan phan hnga maw, asilole hawi theih kan thei la lo ti maw kan phan hnga si dek. Mah cu ca kan rel lengmang le hi cu kan ca ṭhahnem ko rua timi hi cu cauk kai cawk tawn. Hi kai cawk khawh lomi cauk pakhat hi Sabitel nih a ka ṭhenh le ka lung a lawm ngaingai le ma cucu nganpi si le Introduction to Biblical Doctrine ti bak a si. A tlangpi systematic theology a ti ko nain Introduction to Biblical Doctrine ti si le ani hi a thar deuhmi ai cawk le hinakin edition ṭha deuhmi ai cawk le kei hi vei a hmasa edit hmasa edition a hmasa kha si nain a ṭha tuk ṭhiam. Ka rel tawn le ka lung hi va tlung tuk. Ka zumhnak, Pathian ka zumhnak i ka chim khawh lomi hitin a si ti ka ti ka leh khawh lomi pawl khi hini hin ṭha tuk in a ka chimpiak le kai lawm tuk hringhran tawn. I amah hi caṭialtu pa hi ve Baptist si ruang ku uar cu si lo mu, a dang zong Baptist si lomi zong ka hei uar ko hna le amah hi Baptist a si i a nu le pa zong Baptist a si i amah caṭialmi ah hin a hramthok bak ah a ṭialmi cu ka pastor pa, Baptist a rak simi ka pastor pa cungah kai lawm tuk ti si. Le cucu biblical doctrine a si ca zong ah khan Bible khan approve a tuah i nai te cu chimh ding zong ahcun hi cauk hi ṭha bik ko rua ti ka ruah caah hi cauk hi ka rel i cucu Midwest pawl zong cu ka va chimh hna. Le thil a har pipi khi va chim si loin fawi tete khi va chim a si ko. Le tu zing zong ah makha khika i kan rak cawn ṭhingmi pawl kha a tawinak tein minute 30 hrawnghrang te lawng caan kan neih caah a tawinak tein chim ning law ti ka duh. Bible Sunday a si caah mu. Bible kan hmuh ning hi chim ning law ti kha chim ka duh. A pakhatnak ah hi kong hi van chim colh ko ning law pakhatnak ah Bible Pathian bia a si. Hi Bible hi Pathian bia a si ko ti kha zeitindah tette na piak khawh lai ti zeiti hmanh in Bible hi Pathian bia a si ko ti tette piak khawhnak um lo. Tette kan piak khawh cemmi cu a zumh bak in zumh ka si. Hi Bible hi Pathian bia si ti na zumh lawngah hi Bible hi Pathian bia si. Cu na zumh lo ahcun zeitihmanh in Pathian bia si kho lo. Muslim pawl nih Pathian bia an ti kho bak lo hi. Buddhist pawl nih an ti kho bak lo. Mahatma Gandhi nih a rak ti deng bang nain Khrihfa pawl zoh hna i ah ai let. Khrihfa luh ai timh hrawnghrang ah Khrihfa pawl umtuning cang a zoh le ai let le a ti thai ti lo. Kan chim tawnmi kha a ihnak cung tu ah cun tlangcung cawnpiaknak tiah kan ti lengmangmi thlarau ah a si a fakmi cu milunglawm nan va si dah timi tlangcung cawnpiaknak kha ai tar ti kha an chim tawnmi si. Hi Bible hi na zumh lawngah Pathian bia si. Cucu chim hmasa ka duh. Cu zumhnak cu nikhat nihnih men ah a chuakmi si lo. Cu zumhnak cu nazi pathum pali men ah a chuakmi si lo. Bible hi Pathian bia a si ti na zumh khawhnak dingah caan saupi a rau. A cheukhat caah kum 15 hna rau. A cheukhat le bang cu kum 30 hna rau. Sinain hi Bible hi Pathian bia si ti na zumh rawh hnu ahcun a chung bia kha Pathian bia si cang le tlolh ding khi um ti lo. Le cucaah cun a hramthok bik ah Bible hi Pathian bia si tinak ahcun zumh kha hmasa i cu zumhnak cu caan saupi a rau. Cu zumh khawhnak dingah kan nu le kan pa nih an kan chimhmi zong ai tel. Kan nu le kan pa nih Bible he ti an relmi zong khi ai tel. Kan nu le kan pa nih cuka cun dawh Bible ah cun um kha ziah cuti na um lo timi zong ai tel. Sunday school kan rak kai lio i Sunday school kan sate nih cu Bible caang cu bai hat u a kan timi zong kha ai tel. Pastor pa nih ziah cu ka lio cun phung a chim khah timi zong ai tel. A dihlak te ai fonh i kan van zumh rawh hnu ahcun hi Bible hi Pathian bia ai cang. Korin kuat khatnak dal khat caang 18 ahcun kan rel lengmang mi va si ko caah hei rel thiam ko ning. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia a si. Kannih nih ṭha tein vailamtahnak hna hi kan i ti i heh tiah kan a ṭamh hna kan ṭamh tawn i cun kanmah zong nih vailamtahnak in Pathian nih Khrih nih a kan khamh kan ti lengmang ko nain a tlau liomi hna caah cun pakpalawng a si a ti bantuk kha si ve. Hi Baibal hi kannih nih Pathian bia si ti kan zumh lio ah a zum lomi hna caah cun zeihmanh a si ve hlei lo. Atu ah Paul nih Timote sinah ca a kuat tikah Cathiang hi a dihlak tein Pathian nih thaw a chuahhnawhmi a si a timi kha na zumh lo ahcun thaw chuahhnawh hlei lo. Hi Baibal ca cu mei in khang law a kang ko la. Nam tong in tu law tlek ko la. Saphaw i timi zong hi acid hna toih law a rawk ko la. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu kan lung chung a nun i kan zumh ahcun hi Baibal ca hi Pathian bia si a hmasa bik ah zumh a hau. Cu Baibal ca na zumh lawng ahcun Johan Thawngṭha dal thum caang thum i a ummi ti le thlarau i na hrin ṭhan lo ahcun atu na umtuning cu a hmaan lo tiah Nicodemus sinah Jesuh nih a chimmi zong kha a nung. Hi Baibal ca hi Pathian bia a si ti na zumh lawngah Johan Thawngṭha dal thum caang 16 i Pathian nih hi vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek i cu a fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an co lai tiah a timi zong kha na zumh hnu lawngah a nung. Hi na zumh lo ahcun a zeihmanh a nung hlei lo. Cucu Baibal a hramthawknak bik cu si. Ka nolh lai, cu zumh khawhnak ding ahcun kei ka ca hna ahcun kum 16 hrawng a rau rua tiin ka ruah ko. Tanga ka si hrawnghrang in ka van i thawk dah ka palh sual. Kum nga ka si hrawnghrang in kai thawk i ai Baibal hi Pathian bia a si ko ka van ti hrawnghrang hi cu kum 19 hrawnghrang hlah maw si tiin kai ruat. Keimah nih keimah le keimah ka van i tuaktan tikah hin mu. Le cucaah cun hi Baibal hi Pathian bia si ti a hramthok kan zumh khawhnak dingah nangmah hrimhrim nih hi Baibal hi Pathian bia si ti kha na zumh lawngah Pathian bia ai cang ti kha pakhatnak ah cu van chim ka duhmi si. A pahnihnak, Hi Bible hi khamhnak kong he pehtlai in Pathian nih a kan khamhnak kong he pehtlai in a tlingmi cauk a si. Cucu The Sufficiency of the Bible tiah Mirang te nih an ti le khamhnak kong he pehtlai in hi Bible hi a tling le hi pin in kan herhmi um ti lo. Cucu chim ka duh. A cheukhat nih a tling dih lo tiah an ti i tahchunhnak sawsawh ahcun atu Utah Salt Lake City ah a ummi ah khin Salt Lake City inn nganpi pakhat um biakinn ṭha taktak zan le bang ahcun ai dawh tuk tlang cung i zoh ahcun mu cu biakinn cu Mormon pawl i an biakinn a si. An darkhi ngan ning ngan ning hmanh khuaruahhar si a phan mi an um si va zoh te hmanh u zan ah ai dawh taktak mi si. Cu hna cu hi Bible he tling deuh vak lo ti si. Le cu Bible cu tlung deuh vak lomi cu zeitindah an ti ti ahcun an hruaitu a rak simi pa Joseph Smith timi pa nih hin Pathian aw a theih an ti. Cu Pathian aw a theihmi cu a tling deuh lo ti le cu a theihmi cu an ṭial ṭhan le Jesuh Khrih hi a hnu ah kha Joseph Smith sinin ai phuang ṭhan an ti le cu Pathian aw theihmi cu Latter Day Saint tiah an ti hna i Mormon tiah an ti hna le cu hna cu tahchunhnak ah President Obama he President a rak i cuhmi Mitt Romney kha Mormon cu si. Atu ah Utah State in Senator a ṭuan liomi si. Khi zong khi Mormon si. Pathian aw hi Bible pinah Pathian aw dang an theih. Cu dah lo nih cun atu tiangah an kum thong hnih a ra cangmi kan Bible hi Pathian aw dang kan theih caah cu Pathian aw dang cu khamhnak ca a herh ko a timi an um rih lo. An um nain ahohmanh nih kan zum rih hna lo. Cucaah Pathian aw ka thei timi hi a caancaan ahcun an theih tak ko la, an thei la lo ka tinak si lo mu. An theih men ko lai nain kha aw kha Pathian aw a si caah Bible ah kan chiah ve la timi cu a um rih lo. Mormon dah ti lo cu. Mormon pawl cu kan zum ve hna lo cu kanmah nih cun aw spek la lo kan ti le hi Bible cu kan i tlaih rih cu. Cucaah hi Bible hi khamhnak kong ah a tling ko. Nan lungre vei khi zei ka ti la auto min um hlah u. Lung auto min um ding si lo. Pathian bia a si ti kan i zumh ruah cun Pathian bia bak a si. Cucu aw dang hlei hau ti lo. Tahchunhnak ah kan ram kong ah maw kan zei kong ah maw aw kan va theih si le cu phun dang. Khakha cu va Pathian bia si le si lo tu cu phun dang va si hnga. Sihmanhsehlaw khamhnak kong ah cun hi kan Bible hi sufficient a si ko, a tling ko ti kha atu tiang Khrihfami nih kan zumhmi si. Kum thong hnih rau cang. Hi Bible ca an ṭial hnu in mu hihi kum thong hnih rau cang ti kha cucu pahnihnak ah van chim ka duhmi si. A pathumnak kan Bible ca hi atu ah nan ti lai Pathian bia na si tiah Satan chimmi hna um ko ṭung nan ti lai um tak cu aw Mathai dal linak ah Satan nih Jesuh Khrih a tukforh le ziah Pathian fa na si ko ahcun lung hi changreu na canter ko lo tiah Satan nih chim tak cu. Kha Satan bia, minung bia ti kha a um ve tak. Sihmanhsehlaw kan khamhnak kong Pathian nih a kan chimhnak ah Satan kha va hmanmi tu si. Khamhnak ding kong, Pathian bia kong a kan chimhnak ah caan caan cun Satan, Satan bia a um ve, minung bia a um ve. Profet Jeremiah nih Bawipa kei cu ka ngakchia tuk a timi zong ka minung bia si ko nain an hei chim duhmi cu Profet Jeremiah kha Pathian nih na ngakchiat zongah kal ko tiah a timi kha an hei chim duhmi si. Moses nih Pathian kha a Bawipa kei cu hmurchum ka ka si. Moses bia um ve ko cu mu. Sihmanhsehlaw Pathian bia taktak cu si lo hmurchum ka na si zongah Aaron nih na fial lai va kal ko tiah a chimmi kha Pathian bia cu si. Cucaah minung bia, Satan bia um ko nain Pathian nih a kan chimh duhmi bia chimnak dingah Pathian nih a kan chimh duhmi ziaza chim khawhnak dingah minung le Satan zong hi a hman venak hna biathiang a si ti kha cucu a pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak Baibal hi minung dirhmun in silole Pathian nih a langhnak ah a hmanmi minung dirhmun in ṭialmi si i teipan pingia in maw asilole vawlei fimnak in a hmaan hmaan lo ti kha hi Baibal hi check khawh a si lo. Check phung zong a si lo. Zeicahtiah cun teipan pingia in ṭialmi si lo, scientific in ṭialmi si lo. Cun vawlei fimnak in ṭialmi si lo. Minung dirhmun in. thlarau nih a pekmi hna kha an ṭialmi a si. Tuahchunhnak pakhat ka van chim la. Teipan pinya pawl nih scientific pawl nih an kan chimhmi cu a hmaan zong hmaan ko eh vulei hi a pum ti si. A pum i cu vawlei a pummi cu ai thawn an ti. Ai ner bu ai thawn ti si. Nika tu hi dir an ti cu a cawl bak lo ti si. Vulei tu kha a pum le cu a pum i cu ai thawn le a va mer le cuticun kum khat a tlin ni 300 le ni 60 le ni nga rau le voi khat ai mer hi voi 300 le voi 60 le voi nga ai mer a ti. Cucaah cun kannih nih ni a chuak kan timi kha nan palh an ti scientific pawl nih. Ni cu a chuak lo, a tla lo, amah um in um ko le vawlei tu ai mer ko cu. Ni cu amah um in um, cucaah nan palh ti an kan ti. Sinain scientific nih ni a chuak lo, a tla lo, amah um in um ko le vawlei tu ai mer ca hin kan bia kan let la le avei ni a tla ni a chuak kan ti ti la lo. Atu cu vawlei ai mernak te nih khan a van i mer le ni a hmuh caan a phan kan ti la tiah ahohmanh nih atu tiang kan ti rih lo. Mirang zong nih an ti lo, Lai zong nih kan ti lo, le Kawl zong nih an ti lo. Le cucaah kanmah kan chimmi peng ko ee tuzing cu nichuah a tuan deuh kan ti. Thaizing hmaithla in cun November ninga in cun November zarhkhatnak in cun nichuah kha a tlai deuh cang la, zeicahtiah cun kan nazi ai thawn la kan ti cu. Ni a chuak, ni a tla kan ti peng ko la. Bible ca nih hin ni a chuak, ni a tla ti peng ko la. Zeicahtiah cun minung dirhmun an dir a chim cu teipan pingia sin dirhmun in a chim lo. Cucaah cun ee teipan pingia nih cu na ti le a kum kha cu a si le ti kha va ceih lengmang ding kan nih kan rian si lo. Kan nih kan rian cu hihi Pathian bia si, minung dirhmun in a chim ti kha si. Kha kong ka chim si ahcun a sau tuk lai caah cu vial cun va si ko seh. Atu ah hin tepan pinya pawl nih cun vawlei a pum le Australia khi tanglei a um an ti cu aw. Tanglei a um tikah cun hiti hei ruah khan cun tanglei a ummi cu khuadawm hna khi an lu cung lei a um si ahcun ruah sur kho nga me maw ti awk an dawh um cu. Cun hei tuak tikah khin tanglei a ummi pawl cu an kal kho hnga maw ti awk an dawh um cu an bitiling an dawh kal hau la cu. Khakha kha vialte kha va ruah hau lo. An bitiling an kal la ti zong kha va ruah hau lo. Ruah hi sur kho la maw khu sur kho lo ti ruah zong hau lo. An dirhmun tein Australia atu hi kan nih khuasik a tla la an nih cu ṭhal chuak cang la December ah a lin taktak la cu dah ti lo cu anmah ning tein kal ve ko le vulei cung dirhmun in kan chim ve ca minung dirhmun kan chim caah hihi teipan pingia sin ruah bantukin ruah lo ding ti kha ma cucu palinak ah van chim ka duhmi si. Number kong panganak ka chim la. Number kong kan buai tuk. Bible ca nih kum 70 kum 80 law nun ding ti si ṭung ziah kum 80 cung a nungmi an tampi ko ṭung ti kha Salm ṭialtu pa timi hi. Kan inn in nan inn hi meng hnih hrawng hla la ti hi a hmaan lo maw? Aho nih thla meng hnih taktak cu va tah bal. Aho nih cun thla vei meng khat le falong pariat le pe thum le cheu a si ti hna cu aho nih thla va ti bal. Pahnih meng hnih hrawng a hla kan hei ti mai ko cu teh. Sopum le vanzang zei can hrawng thla sin ti le ah thaithawh i hlan kal si ko cu tiah kan ti ko cu. Cucu aho nih dah thaithawh hlan kal si ko mi cu a palh tiah kan ti bal a hmaan mi si cu. Bible nih cu bia cu hman ve cu. A hrawnghrang te kha hman ve cu. Cucaah biathlam chung i a chimmi vancung khua cu meng thongkhat le pe thongkhat le zanga sau lai meng thongkhat le zanga sau lai hei ti bantuk te hna le a kum cu 80 in 70 hrawng sala ti te hna ziah ngakchia an thi 70 ti ko ti ti hna dawh mi bia an el cu si lo. Kanaan kan timi kan nih le bang hi Kanaan zong kan nei lo eh number number lawng kan nei le mu mirang ta kan i hlan le vei kan pi kan pu pawl na hi number ti men rak ngei hnga lo mu ti zong hi ka lung a um tawn. Hrawnghrang in kan rak chimmi hi minung kan phung a si. Atu le bang budget kan suai cu aw budget kan suai le thong 90 le thong ruk a dih dingmi zong tingkhat kan ti cu. Thong 90 le thong li le fang thum le piak pia hnih hrawnghrang a dih te lai tiah kan ti bal lo cu. Budget suai ah 96 kan hei ti mai le a hnu le ah zero pathum kan chap ko cu te. Cucu kan hman ve mi thil Mirang nih wrong number an ti le mu. Khi R O U N si W R O N G si lo R O U N D wrong number in kan tuahmi thil a tampi ko le cucaah cun a number kong zong ah hin buai tuk lo ding a si la ti kha Bible ca kan cawnnak ah cucu theih ve ding a hau rua tiah ka ruah. A panganak Bible kan hngalhnak hi zeitik hmanh ah a tlamtling lai lo. Ka hngalh bak tiah na timi hi zeitik hmanh ah a tlamtling bal lai lo. Zeicahtiah cun Pathian bia hi hngalh thlu phung zong a si lo i cun a dihlak tein ka hngalh ti zong um kho lo. Le cucaah cun Bible kan hngalh lo caah he kan rel rih la, kan tuaktan rih la, zei bantuk thilri dah thar kan hmuh ti zong kha kan zoh rih la. Salm caṭialtu nih a ti cu nikhat zong hi Pathian caah cun ni thongkhat a si kho ko ti zong ah a kan ti cu mu. Cucaah cun a cheukhat nih cun vawlei a sernak kong te hna hi a ni rumro in kan tuak i ve Pathian thlarau a mui lakpi ai chok i ceunak um seh a ti ceunak a um le vawlei um seh rili um seh vawlei um seh a ti hi kum thongkhat a rau la ti te hna an ti le kha pawl kha kan thei kho bal lai lo. Zeicahtiah minung theih khawhmi Pathian bia a si lo cu. Le cucaah cun zoh lengmang, tuaktan lengmang a hau. Pakhatnak, pahnihnak mah cu kong he pehtlai cun kan hnulei kum thong hnih hrawnghrang ah an rak ṭialmi Baibal kha tuchan kan nih nih direct bak in kan theih la ti zong kha har tuk. Kei ka chim lengmang mi pakhat van chim ta ning. Laimi nih hin hi kan hnulei ka chim cang kha kan hmai hrawnghrang hi kan hman tuk le bia kan chim ah hin mu. Tahchunhnak ah a vei ka mi thi ti hna cu Mirang pawl nih ka mit a thi ti hna cu an theih la le my eyes is dead ti sanga cu aw ka mit a thi ti cu khakha ka mit a thi ti hi nan theih ko cu pakhat nu ai dawh tuk mi um le ka hei zoh peng le cu ahcun ka mit kha ka dang a tial kho ti lo a thi le amah hmai cungah um ti kan dawh e ka mit a thi ti si cu ve zei kan ti hnga hai kung ṭha tukmi a hmin ṭha tukmi kung cung hmin bak kan mu le kan mit kan ṭhial kho ti lo ei ning ti kan duh tuk tikah kan mit a thi tiah kan timi khi si cu cucu va um ko rih seh a cal cang timi hi mu Tahchunhnak ah Paul cu mi calcang tak a si ti khi Lai holh in hei ṭial u selaw kum thong hnih a rauh hnu ah Mirang pa nih rel selaw calcan cu zeitin hme theih khawh la si kho ti lomi si cu. Khakha makha calcan timi sullam te kha kan nih kan Laimi nih cun kan lung a piang cu cal saruh chonh in an inn ah ka va kal le ka va chim ko ti na cu zeitindah ma cucu cal saruh chonh in ve kawl holh le bang an cu ai kaih lo ngai cu na pu po ma a zu tin pi ro turu ing ma saka pio lai re ti na cu sibak lo mi si cu mu lekha cal saruh chon in ti mi te na kha kum thong ni a rauh hnu ahcun aho nih dah kan theih khawh lai cu bantuk bia cu a um ve kanmah holh a si lomi Aramik holh in Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi Karik holh in an lehpiak i Latin ah an hei leh holh i Vulgate timi kha mu cu Latin cu Mirang holh an van leh tikah tuchan cu kan van ṭha Sayaci Judah tan hna khi Karik holh bak kha a leh le a ṭha ngaingai a Bible cauk khi mu le cu bantuk Karik holh i leh mi dah ti lo cu cu hmanh cu a har taktak mi si. Cucaah Bible hi ka rel lai le ka theih lai ti a har tuk. Rom cakuat chungah a ummi Bible cahlun phungthluk bia khi a lak i ve na ral kha a lu cungah meiṭil dawtnak na pek si ahcun na ral kha na dawt a si ahcun a lu cungah meiṭil na chiah bantuk he ai lo ti hna cu kan thei kho ti lo cu anmah holh a rak si le an kan chimh ning ahcun lucung meiṭil chiah kha cu ningzah na theih a si tiah anmah nih an rak ti. Ti lawng an dawh kan lung a pian cu. Cucaah kum thong hnih tluk a rau cangmi holh kha direct in kan theih khawh lai ti a um lo. Cucu hi Bible ca hi ka theih viar, ka theih dih ti kha a um kho lomi a si ti kha mah cucu chim ka duhmi a si. Bawipa nih thaw a chuah, Pathian nih thaw a chuah hnawhmi si ti kan zumh ahcun hihi kan khamhnak caah a tling ko. Kan khamhnak caah ka ti duhmi cu Baibal chung bia hin na zumh taktak a si ahcun kan khamhnak caah hi Baibal hi a tling ko, a dang lei kan herh ti lo. A si ne lo ah ziah cucu zei kan ti hnga Khrihfabu nih constitution hna nan tuah ne bylaw hna nan tuah ne tiah a si hnga. Minung kan uknak ding kan serem deuhnak ding ah Bible ah a um lomi a um ve. Cucu cu kan tuah ve mi si. Ka ti lengmang tawnmi cu Pathian. Pathian nan thangṭhat lai ti cu um ko nain pumh tikah solo theng nan sak la ti cu um lo cu. Sihmanhsehlaw thil kal ning hei zoh tikah ah solo i sa ko seh tiah dawh solo ka sak ko cu. Pathian thangṭhatnak ah vei ṭingṭang nan tum la piano nan tum la ti um tak ko nain hla nan remh la ti kherkher cu um lo cu. Sihmanhsehlaw hla remh dawhmi te kan ngaih tikah hla hi pakhat lawng sak cu ṭha bak. Pahnih nih an van sak le ṭha chinchin, pathum nih ṭha chinchin, pali nih ṭha chinchin le tampi sak ahcun ṭha chinchin ti kan lung a pian tikah hlaremh tiang in kan saknak a si le constitution te hna um tak cu le khakha constitution le bylaw hi ka chim duhmi si lo thil pakhat te chim ka duhmi um. Pastor kong a um, Khrihfa upa kong a um. Sihmanhsehlaw Bawipa zanriah kong a um le Bawipa zanriah aho nih dah an pek hna lai? Bawi Jesuh Khrih nih tipil va ing u tiah kan ti le tipil innak hi aho nih dah an pek hna lai? Ti hi Baibal ca um lo. Kha tikah ahodah tipil pe khotu a si lai ti kha Khrihfami nih an rak ruah. Duh paoh in i pek phung si lo ti kha an rak hmuhmi si. Tlangval zong nih nungak kha tipilnak hi pek mai asilole nungak zong nih khan ka ve ka zumh cang cu te ti upa pi zong kha hi pek mai kha si hlah seh ti kha an duhnak a si. Tipil a kan pe khotu ding hi kanmah tein kan i ser la Bible cun um tak lo mu ti kha an ruah tikah Lutheran pawl an i pek ning a dang an i pek ning um nain Baptist hna nih cun a zei si hmanh ah tipil a kan petu ding hi cu pastor tling siseh pastor tling hmanh si loin lawng hmanh si loin Bible sianginn a kaimi siseh cu lawng hmanh si rih hlah seh pastor a ṭuannak zong hi kum thum tal siseh law kum thum hnu ah kan zoh rih la a zia a ṭhat si ahcun cu tikah cun tipil pe kho tu ah kan ser la ti si cu si lo i mah duh paoh in pek zong a ṭha la lo Bawipa zanriah zong hi mah duh paoh na pe hlah usih a pe khotu te i ser seh ti kha hlan piin an van tuah i a min ah Mirang pawl nih Reverend ti an ti le a sullam cu upat awk tlakmi ti si. Cu upat awk tlakmi cu mah le mah in keimah hi upat awk tlakmi ka si ti i pek phung si lo. Midang tu nih ah hi pa hi upat awk tlak a si cang caah tipil pe khotu a hmang u sih tiah phung le phai te he an rak tuahmi kha hman a si. Bible ca um lomi. Atu chan ah kan nih kan Laimi ah hin kan Laimi lawng hlah midang zong um ve mi cu mah le mah hna in mah kha tipil pe khotu ka si ve ko tiah reverend na kan i pe daih ko cu. Bible ca zong a um ṭung lo an ti tak cu. Hmaan Bible ca um lo. Sihmanhsehlaw kan kal ning ah hin cu bantuk thilri tete cu kan tonmi hi a um caah Bible ca a um lomi kong he pehtlai in zapi nih a ṭha an timi kha a zulmi Baptist Khrihfabu cu kan si. Zapi hnatlaknak in a kalmi kan si. Zapi hnatlaknak in a kalmi kan si caah caan caan ahcun kan duh lo ning bak zong in a kal tawn ko le cu zong cu zapi hnatlaknak pei si cu ti inn bak hau member si ahcun mu. Tahchunhnak ah CBC USA ah member kan lut le 10% an ti ah tam tuk te na ka duh bak lo aw kan Khrihfabu kan va tlawm chin cha cu 10% cu sihmanhsehlaw member kan si cang ah khan cun e zeiti awk tha tiah pek hau ko la cu pek ṭung lo cun member in chuah hau zapi hnatlak cangmi kha zulhnak ding ah cun member nih kan zulh hau. A donghnak ah tuanbia pakhat in van chim ka duh. Japan ral lio ah khan tuan a hmaan bakmi tuanbia si mi a cauk zong ka piah te hna a ca zong a duhmi nan um si ahcun a rel zong nan rel te lai. Japan ral lio ah khan Hawaii ah hin Hawaii atu cu vei Honolulu tikulh an timi ah khin mu Mirang le Japan an rak i tu ti si cu. Le an i tuk lio ah hin chun laimacar ah khan vanchiat celngel ah bom pakhat a tla i cu bom nih cun makha ralkap hna i an pastor pa anmah an cun pastor ti lo chaplain an ti le mu an chaplain pa kha bom hma nih cun fak tuk in a khen ti si. A khen i khua ruat ti cu ahcun a zal chung i a ummi Bible ca kha a van chuah an ti. A chuah i a pawng ah ralkap pa kha a um i cu ralkap pa cu hitin a chimh an ti. Kha zahan zan ka mang ah ka thih lai hi ka mang nih maw cu a theih cu ka thei lo. Vancungmi nih an ka chimh i hi Bible ca hi vei nangmah hi rak pe te a min cu kai chingchiah ti lo. Nangmah hi rak pe te an ka ti le hi Bible ca ṭha tein rak kengh. Nangmah kan pek keimah cu ka thi cang lai hi a ti le cu chaplain pa cu a thi le ralkap pa cu a Bible cauk cu pek ti si. Ralkap pa nih cun ṭha tein a zal chung te ai sanh le mah kha a zal chung te ai sanh a rel tawn an ti. Khoika zong khoi zong te ral tuk lo po a rel tawn ti si. Voikhat cu ral nih an van det hna le an van kah ciammam hna le kuan fang bak nih khan a pum chung i a van luh kha a pum chung ka ti tikah mu kuan fang nih a van khen kha a theih ti si. Asinain a zeitin ka um maw tiah a van i zo i pakhat hmanh hma fak lo. Zeitindah kuan nih a ka khen ko ṭung, zeitindah ka hma um hnga lo, ka thi zong chuah hnga lo tiah a van i dah tikah cun a Bible ca te tu kha kuan nih rak khen ti si. Kuan nih a van khen le a van chuah le a kuan umnak te cu a van kau le a van kau bak ah khan tuzing i ka relmi Bible ca 119 Salm 119 caang 105 nak ah cu kuan fang te cu a tang an ti cu. A van kau bak an cu kuan fang nih cun 105 nak hi a sawh an ti. Cu a sawhmi cu zeidah a si tiah cun na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam caah ceunak a si ti kha cu ralbawi ralkap pa nih cun a kaumi cun a hmuh ti si. A kuan fang nih. Bible hi Bawi Jesuh Khrih khamhnak a kan cawnpiaktu Pathian bia a si. A zeimaw caan ahcun hi zei ah kan rel tawn lo. CCOC pawl nih hla an rak phuah i an rak sakmi cu a thiangmi Baibal ca thingkuang chungah sau tuk nan chiah le a buar an ti. A buarmi Baibal ca ai cang ee an ti. Kannih Khrihfabu zong a buarmi Baibal ca si loin Pathian bianung a si ti thei in nifatin rel peng hna usih ti kha ka duh. Hi nih hin lam a kan hmuhsak dakaw. Pathian thawchuah hnawhmi lawng si lo. Kan ke caah mei-inn, kan lam caah ceunak a si. Rel zungzal hna usih. Pathian bianung ti na rel ahcun fimnak nai chap hrimhrim la. Cucu kum thong hnih Bawi Jesuh Khrih a thih hnu kum thong hnih chung ah hin hi Bible ca hi a tam bik vawleicung cauk ah a tam bik an nammi cauk a si i England ram in American ram ah thirhri an tuk lio ah hin Bible cathar a ningpi bak in thirhri an rak tuk hna ti si. Vawleicung thirhri tuk ah a sau cemmi zong a si. Laimi nih Bible ca kan ngeih hi kan van a ṭha tuk hringhran. Hi Bible ca a ngei lomi tampi lakah kannih cu kanmah holh tein kan ngei kho. Kan hnulei ah pakhat pa nih a chim le a chim ning cun chim ti duh hlah ning, a min cu chim ti duh hlah ning. Online i kan chimmi an rak cik le an kuat lengmang hna le a min hi chim lo in um ko cang ning law a chim lio te zongah ka um ve le kan Bible cu lettu pa hi a rak thiam rua ti. Hakha awcaw in rel zongah a tlolhnak pakhat hmanh um lo ti. Ai rel kho dih ti. Khuahring tlang awcawi zong in ṭha tuk in ai rel kho ti. Thau awcawi zong in a ngah ti. Mu thau awcawi zong in ṭha ṭhiamṭhiam. Bual bual peng awcawi zong ngah. Senthang awcawi zong in chup ṭha tuk ko. A Hakha awcawi lawng si lo aw. Zeitin hi si nga ka ti le Bible ca ka khuaruah har ti. Laiholh a thiammi awcawi paoh in ai rel kho dih. Kanmah awcawi tein bak men cu kan theih ko cu tiah a ti. Pathian nih a kan dawt. Bible ca kan nei i lawmh awk tuk a si. Kanmah holh tein Pathian kan thangṭhat khawhnak dingah hi Bible ca hi nifatin rel hna usih ti kha tuzing ah sawm kan duhmi hna si. Kai lawm.